Hola chicos, me bloqueé sin querer. Como yo en este video, bueno, están todos durmiendo, perdón, no pueden panicar. Son las 9:52 de la mañana y ahora voy a desayunar porque vamos a hacer 24 horas comiendo de negro. Y bueno, vamos a empezar. Ahora recién estoy desayunando porque me está cagando de hambre. Y bueno, ya estoy desayunando y bueno, ya casi me lo estoy tomando todo y bueno. Los canales comienzan a congelarse. Bueno chicos, lo vemos en la almuerzo. Chicos, ya son la hora del almuerzo, son las 12:30 más o menos. Ustedes lo van a ver este video como a la 1:08 de la tarde. Entonces tenía ganas de perderme en McDonald's. Bueno, ahora voy a agarrar la computadora y todo eso, así que no lo voy a hacer sola porque justo mi tío se levantó, pero ahora no va a venir con la cocina porque estaba grabando. Y ahora nos vemos cuando traigan todo McDonald's. Bye. Bueno chicos, ya llegó el Mac, miren, ya llegó el Mac. Bueno, me pedí el Big Mac y bueno, ahora lo vamos a abrir. Rico. Acá tienen las papitas. Pedí mediana porque no me iba a comer la triple porque no es gaseosa. Gaseosa. Ay, yo voy a ver todo el Coca-Cola. Y la hamburguesa. Entonces, y me quedaron papas, pero no pasa nada. Bueno, nada, vamos a comer las papitas, la hamburguesa. Tengo algo. Y bueno, y nuestra casilla. Bueno, ahora nos vemos. Bye. Ahorita chicas, ya terminé. O sea, ya terminé de comer recién. Y no estaba muy bueno. Estamos de comer esta cena. Y bueno, nos vemos en la merienda. Bye. Bueno chicos, ya son la merienda. Acá como ¿cuántos son? Son las 5:15. Y bueno, entonces quería para merendar unos panes con dulce de leche. Y como tengo que comer todo negro, o sea, esto es marrón, pero por favor tienen que contar porque no tengo nada negro. Y no tengo colorante, no tengo nada porque lo gasté en el video anterior. Y como o sea, hay chocolatada, que la chocolatada la voy a hacer toda negra. Y ya está, y ya sí puedo comer. Ahora vamos a verla. Chicos, voy a usar las manos. El cacao. Ni siquiera me lavé la cara. Y acá tengo cacao. Pero no me lo Nos vemos en la cena. Bye. Chicos, hay un problema. O sea, esa es la vida. Porque ahora está prendido. Está todo apagado ahora. ¿Por qué? Porque si no me agarra luz todo y no tengo ganas. Ningún problema, no tengo nada para cenar. No tengo nada para cenar. Y bueno, le pregunté a mi tío qué hay para negro y me dijo que no hay nada. Y lo que tengo que hacer de vuelta es lo único que me queda. Es sí o sí comer McDonald's porque no me queda otra de comer McDonald's porque de vuelta porque es lo único que tengo para cenar. La coca es negra, la hamburguesa es como marroncita, tiene carne, cuenta, pero claramente no está toda negra vestida de marroncito. O sea, esto es yo, miren esto es yo, espérense. Bueno, y miren, entonces no tengo nada para cenar, nada.
Entonces lo que quedaría otra vez de llamar a llorar. Y bueno, como claramente ahora nos vemos en el próximo. Bueno chicos, nos vemos en el próximo vídeo. Me voy a comer.